Паян Шупашкарти кашни нумай хваттерлӗ ҫурт умӗнчех автомашина лартмалли вырӑн пур. Пурин валли те ҫитмест вӑл паллах. Ҫапах та ку саккуна пӑсмаллине пӗлтермест. Калинин район администрацийӗн ӗҫченӗсем черетлӗ тӗрӗслеве тухрӗҫ. Сӑнчӑрсемпе шлагбаумсем, вӗренсемпе ҫӑраҫҫисем. Паян ҫакнашкал хатӗрсене нумай хваттерлӗ кашни ҫурт умӗнче тенӗ пекех курма пулать. Калинин районӗнчи стрелоксен 324-мӗш дивизийӗн урамӗнче лару-тӑру пушшех те йывӑр. Каҫ кӳлӗм унта та кунта автомашина лартса хӑварнине курма пулать. Хӑшӗ-пӗри вара ҫурт умӗнчи вырӑна сӑнчӑрпа карса илме те именмест. Пирӗн районта 700 ытла нумай квартирлӑ ҫуртсем. Вӗсенчен пӗр 10-15% ҫуртсенче ҫавӑн пек чӑрмав мӗнсем парковкӑсене лартаҫҫӗ ҫыннисем. Ҫак чӑрмавсене лартни вӑл саккунсӑр пулать ӗнтӗ. Картишӗнчи ҫӗр лаптӑкӗ вара муниципалитет пурлӑхӗ шутланать, ҫавӑнпа та ӑна харпӑрлӑха илме никамӑн та ирӗк ҫук. Район администрацийӗнче ӗҫлекенсем лару-тӑрӑва сӑнасах тӑраҫҫӗ. Ӑна татса памалли майсем шыраҫҫӗ. Калӑпӑр, машинӑсем валли хушма вырӑнсем йӗркелеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Татьяна Леонтьева, Расиль Мухаметов.